بسم الله الرحمن الرحيم. 419-нчу гьадис. Гьали бу гьадис бизин уьйретежек, гьар затны бир моменти бола чы. Шо болгъан заманда адамгъа шо моментни къоллап, шо ерде айтмакъ пайда берегенин, Аллагьны рагьмусу нечик уллу экенин. وعن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: قدم على رسول الله صلى الله عليه وسلم بصبي. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелтирди деп айта сабийлени. Сабий деп айта бу пленницалар, бир къазаватдан гелтирди. فإذا امرأة من السبي تسعى. Шо туснакъгъа тутулгъан къатынгишилерден бири алгъасап чабып айлана деп айта. إذ وجدت صبيا في السبي أخذته. Баягъы шо яш тутулгъан пленницаланы арасында, пленлени арасында бир яшны табып бу къатынгиши алып ону, فألصقته ببطنها. Къурсагъына явушдурду, ай, къучакълады яхшы кюйде. فأرضعته, ва эмдирди, эмчегин ичирди. فقال رسول الله, о заман Аллагьны элчиси айтды, саллаллагьу алайгьи ва саллам, оьзюню янындагъылагъа: أترون هذه المرأة طارحة ولدها في النار؟ Сиз нечик ойлашасыз? Шу къатынгиши оьзюню шу яшын тас этген сонг, табып, тапгъан сонг отгъа ташлар эдими дей. قلنا لا والله, дей. Биз айтдыкъ дей, ёкъ, Аллагь гьакъ учун, ташламас эди деп. فقال, о заман айтды: لله أرحم بعباده, Аллагь бек рагьмулу оьзюню къулларына, من هذه, шу къатындан эсе, بولدها, оьзюню яшына. متفق عليه, токъташгъан гьадисдир. Гёрдюнгмю? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам асгьабалагъа гёрсетди бу къатынгишиден нечик Аллагьны рагьмусу уллу экенин. والحمد لله. Шогъар ошашлы бирдагъы гьадис, Аллагьны рагьмусуна тюз этеген. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله, Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айтды: لما خلق الله الخلق كتب في كتاب. Аллагь халкъны яратгъан заманда язды бир китапгъа. Аллагь яхшы биле нечик язды. فهو عنده فوق العرش, шо Аллагьу Таала язгъан зат аршны уьстюнде. إن رحمتي تغلب غضبي. Мени рагьмум, мени языкъсынмакълыгъым оьте мени ачувланмакълыгъымдан деп айтды. Бизинки, масала, бизин ачувландырагъан затны этсе бир адам, бизин ачувубуз оьте. Тюгюлмю? Языкъсынмакълыкъны унутабыз яман затны этсе. Аллагьныки буса рагьмусу оьте. Гьали къара, Аллагьны янында язылды деген заманда малайиклер язагъан китаплагъа. Мени янымда деп айтгъан заманда о, ондан мурат, ай, Аллагьны янында уллу деген зат. Яни, масала, мени кабинетимде деген маъна тюгюл. Аршгъа, трон Аллагьгъа дей. Ну, нечик экенин ону да билмей бирев де. Аллагьу Таала, бу гьадисден англашылды, адамгъа ачувланмакълыгъы да оьзюню ихтиярында. Сюйсе Аллагь ачувлана, гёремисен? Гьали бизинки оьзюбюзден ихтиярсыз ачувланмакълыгъыбыз оьтюп къоя, тюгюлмю? Аллагьныки олай тюгюл, оьзюнден ихтиярсыз оьтмей. Англашылды? Аллагь оьзю сюйсе рази бола, сюймесе ачувлана. Гёрдюнгмю? Гьали къара, Аллагьу Таала бир адамгъа азап берме сюйсе, азап берсе, шону азап берме сюймеклиги ачувланмакълыгъын англата. Гьали Аллагьу Таала ачувланып не иш этмей, сен гюнагь этген заманда, айта чы гьадислерде, дюньяны агьлулары бары да бир йимик яман болуп къалса да, Аллагьгъа бир зат да болмай онда. Муну мурады, гёрдюнг чю, сюймеклиги ачувланмагъа, ай, азап бермеге, шу ачувун англата. Оьтдю деген заманда, рагьмум оьтдю ачувумдан деген заманда, рагьмум кёп деген маъна. Бир-бири булан эришеген затлар тюгюл, гьатта атлар йимик. Аллагьу Тааланы рагьмусу уллулугъуна аламат, яхшы адамгъа да, яман адамгъа да ризкъыны берип турмакълыгъы. Тюгюлмю? Языкъсынмакълыгъы капир адамгъа да, аси болуп турагъан адамгъа да. Дагъы да Аллагьу Таала къачан тавба этсе, адамны тавбасын къабул этмеклиги де, шо да англата Аллагьны рагьмусу кёп экенин, уллу экенин Аллагьны ачувундан. Альгьамдулиллагь. Гелейик 421-нчи гьадисге. Аллагьу Таала рагьмусун гьали бизге пайлап гёрсете. Гьали онда айтды чы, кёп деди, тюгюлмю? Нечакъы кёпдюр? Муна бу гьадисден баян болажакъ. Дагъы да Аби Гьурайрат айта, Аллагь рази болсун оьзюгер. سمعت, эшитдим, رسول الله, Аллагьны элчисин, صلى الله عليه وسلم, يقول, айта туруп: جعل الله الرحمة 100 جزء. Аллагь рагьмуну 100-ге пайлады дей. فأمسك عنده 99. Оьзюню янында 99 рагьмуну къойду деп айта, сакълады. Нечик сакълады, Аллагь яхшы биле. وأنزل في الأرض, ер юзюне тюшюрдю, جزءا واحدا, 100-ден бир гесегин. فمن ذلك الجزء, шо бир гесек булан, يتراحم الخلائق, шу бары да халкъ шону булан рагьму эте. Гьатта гьали Сирияда да болду, Бирмада, Африка, къайда бармыса да, сени языгъынг чыгъанлыгъы, уьйню яшынга да, гьайванлар бир-бирине де, шо бариси де шо бир рагьму булан пайдаланып тура дей. Шо пайлангъан халкъгъа. حتى ترفع الدابة حافرها عن ولدها خشية أن تصيبه. Гьатта гьайванлар шо оьзюню баласындан аягъын, туягъын гётермеклиги, шолагъа бир зарал боламы экен деп, шо да шо Аллагьны рагьму пайлангъан пайдадан бир пайдыр дей. وفي رواية, башгъа риваятда, إن لله 100 رحمة. Аллагьны 100 рагьмусу бар. أنزل منها رحمة واحدة. Шо 100-ден бир рагьмуну тюшюрдю, بين الجن والإنس والبهائم والهوام. Жинлени де, инсанланы да, гьайванланы да арасында. فبها يتعاطفون, шону булан бир-бирине языкъсына. وبها يتراحمون, шону булан бир-бирине рагьму эте. وبها تعطف الوحش على ولدها. Шунча къыр жанлар, булар яман жанлар да гьатта оьзлени балаларына, олар да языгъы чыгъа. وأخر الله 99 رحمة, 99-ну Аллагь артгъа салды. يرحم بها عباده يوم القيامة. Шо 99 рагьму булан къыямат гюн оьзюню къулларына рагьму этер деп айта. متفق عليه. Гьали дагъы да гьадислерде токъташгъан баянлыкъ бере туруп, гележеклерине къарайгъыз. Салманул Фариси айта, رضي الله عنه, قال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, صلى الله عليه وسلم: إن لله 100 رحمة. Бу да токъташдыр. Аллагьны 100 рагьмусу бар дей. فمنها رحمة بها يتراحم الخلق بينهم. Шоланы бир рагьмудан алып, бары да яратылгъан халкъ рагьму эте бир-бирине. و99 ليوم القيامة. 99-ну къойду къыямат гюн оьзюню халкъына рагьму этмеге. وفي رواية, дагъы да риваятда, версия дейбиз, риваят. إن الله خلق يوم خلق السماوات والأرض 100 رحمة. Кёклени, ерлени яратгъанлы Аллагьу Таала 100 рагьмат яратгъан. كل رحمة, гьар рагьму, гьали къара, гьар рагьмусу طباق ما بين السماء إلى الأرض, кёклер де, ерлени де толтурагъан чакъы уллу деп айта. فجعل منها في الأرض رحمة. Шо кёклер, ерлени толтурагъан шо бир рагьму бар чы. Шо таманлыкъ этмей боламы, кёклени, ерлени толтурамыса? Шону бирисин ер юзюнде этди. فبها تعطف الوالدة على ولدها. Гьар ана баласына, ата баласына шону булан языкъсына. والوحش والطير بعضها على بعض. Гьатта къыр жанлар да, чымчыкълар да бир-бирине шо рагьму булан рагьму эте. Бары да бир уллу денгизден сув ичеген затлар йимик, англашылдымы? Гьеч денгиз кемийми? Кемип боламы денгиз? Денгизни сувун ичип битдирип боламы адамлар? Болмай чы. А Аллагьны рагьмусу кёклени толтурамыса, о битип боламы ондан алгъан булан? Англашылды, гьали шулай маъна гелтирейик шогъар. فإذا كان يوم القيامة أكملها بهذه الرحمة. Къыямат гюн болгъан заманда шу рагьмусунда, дюньядагъы рагьмусу бар чы, ону да къошуп къайтарып 100 этер деп айта. Субгьаналлагь, гёргенмисиз шулай гючлю гьадисни? Машааллагь, машааллагь, альгьамдулиллагь. Аллагь шулай уллу эркин болгъан рагьмулардан бизин айырып, талайсыз этип къоймасын, я Аллагь. Шонча эркин женнетлерде бизге ер болмай къалмасын, я Аллагь. Гьали англама герек маъналар бар мунда. Аллагь языкъсынажакъ шо рагьмусу булан деген заманда, Аллагьу Таала бизин инсан йимик тюгюл языкъсынмакълыгъы да, юреги авуртув бар чы, олай тюгюл. Ай, Аллагьу Таала яхшылыгъы кёп болажакъ деген маъна. Гёремисиз, нечик терен маъналар бар. Яхшылыкъны болдуражакъ. Гьали онда айтды чы, гьайванлар деп. Дагъы да гьаммат деди. Гьаммат деп айтагъан зат, ердеги увакъ жанлар бар чы, тараканлар йимик. Шо жанлардагъы рагьму да шо дей барды. Гьали шо тавланы, кёклени толтуражакъ эди деди чи Аллагьны рагьмусу. Ай, шо рагьмусу бир образ табатын бир болгъан буса, шолай бир бош гийими бир зат болгъан буса, англаймысан? Толагъан зат болгъан буса, кёклени толтурмакъ учун нечик уллу зат болма тарыкъ. тизилеген коробкалар болгъан буса, шолай уллу зат болур эди деп айта. Гьали лап тарыкълы ери, Аллагьны шолай уллу рагьмусу дюньяда болгъан сонг, бизге умут къала ахыратда да болар деп умут этмеге. Амма бир ери бар бек тергев бермеге. Аллагьны шолай рагьмусу уллу деп, биз дагъы да бек гюнагьлар этме герек тюгюлбюз. Дагъы да бек шолай яхшы, рагьмулу Аллагьыбыз бар деп тавба этме тарыкъбыз. Аллагьу Тааланы дагъы да кёп сюйме тарыкъбыз, тюгюлмю? Гьали сагъа ананг яхшылыкъ этегенин гёрсенг, дагъыдан да, дагъыдан, дагъыдан да бек сюесен, тюгюлмю? Булай да сюесен анангны. Ну, сагъа анангны жаны авруйгъанын, бек сени гьайынг этегенин гёрсе, дагъы да бек сюесен, тюгюлмю? Огъар яман болма къарамайсан чы, ананг сагъа яхшы болгъан чагъы, тюгюлмю? Шолай Аллагьу Таала сагъа яхшы болмакълыгъы дагъы да бир зат булан да тенглешдирип, урушдуруп да болмай. Шо оьз гёз алдынга алып, я шунчагъа да яхшы болагъан Аллагьымны, шогъар неге мен асси боламан деп, юрегинге шону салма тарыкъсан. Шонча уллу рагьму сагъа болмай къалып бола, ахырда талайсыз болуп, имансыз оьле къалсанг, ичген кюйде, зина этген кюйде. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Намаз къылмайгъан кюйде, бар гьарам затланы да, процентлени де ала туруп, адамланы топуракъларын ала туруп, зулму эте туруп оьле къалсанг, Аллагь биле ахырынг не болагъанын сени. Неге? Гьадислерде айта чы, урлайгъан адам урламас, иманы тайып тюгюл эсе дей. Зина этеген адам зина этмес, иманы тайып тюгюл эсе. Ялгъан айтагъан адам ялгъан айтмас, иманы тайып тюгюл эсе. Иманы тайып деген заманда шончагъа да къоркъунч бар шо адамгъа имансыз оьле къалмагъа. Шо ерде. Аллагь сакъласын барыбызны да, я Аллагь. Валгьамдулиллагь. Субгьаналлагь. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагь. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.